Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya zati báiyain? Allah beggúnore cánti rakók, hefazot amanot rakók. Cúkur alhamdulillah, Allah more raikké. Te aijja cúkkurbar, jumaito zaibálla toiyari loito saidde. Allah beggúnore cántir bafe juma gán foribálla toufik douk, hás gorí añárar Filistinor báiyain, Arkanor báiyaindóre yó Allah sóhi salamote ebadotore kúla mela goríbálla toufik douk, amin. Toi zedún Rohingya zati báiyain asó, ekkán hotá barbar hoóir, aijja yó hoóir hotá yián. Toi hotá gán óilde kiyólla, aijjó bout maincé yiánor mazé búl buzá buzér buli hoó foredde. Noóile honó dorhar de no. Kissú búl buzá buzíyore social mediat, WhatsAppot duñrar buli toó hotá gán fitna hoó forer. Bout gurupor mazé hotá gán duñrer. Toi háilla diyan ek zagar mazé tuáñra deikkó óito fare, gurup ibá toó asé, añí ibá toó saiyí. Hodún añárar Rohingya fuainde militarir babote diyan video tuille de deikkó. Bilor mazé dán kúñçat endilla diyan ekkán gór asé, endilla moidanor mazé deikkó, fotteki báiyainde. Héçe hoitó saádde añárar Rohingya báiyainde fuainde bidecót asé de báiyaindóre hoóidde, sóiya militari, Mog mikká no zade ficcá zargói de, Mog loiyóre Mog muúnti foijjé bar. Toi tará ek fut dui fut mariyóre zargói de, toóu añára bidecóre buzái no farí de, keén goittám, enten gorí hoóde tuáñra fotteki báiyainde fúinno. Tóile yiánottú ki aiyér de báiyain? Bout lamba hotá aiyér yiánottú. Toi Allah ítara ficcá zargói de kiyólla, honódin kudale buk tanibó de, zindigi uddá uñít óile uddá duniyai fit no tanibó. Toi báiyain buzí faron né? Zettót Mog muúnti fori giyói, ítara ficcá zargói de kiyólla, hítarar héçe báiyain asé, bóin zamai hóor ain, hoói faro. Ítara biyá cádi óiye, biyá dol óiye, Mog loi Bormá loi héçe bout kessú ekana guccí asé, icádar ókkol asé. Híyan no táile yó tará dórmo uggúa goré de manúic, ek dórmor manúic. Tóile híyanolla buli ítara hoódde, "Hána sungi añára maittam" hoiyóre ítara ficcá aigiyói, ar Mog mikká no za. Tóile eçé hodún añárar Rohingyar bútore ar hodún ar kisimor manúic asé diya, Mog militari loi, ARSA loi cukti goijjé, e goijjé, átiyar der, tatiyar der, hodún hotá aijjó foijjonto soler, duñradde asé ya. Ó lekin ín añárar faida gorédde no, luksán gorédde. Tará eçé fúni ókkole buzédde añárálla faida gorér, hén buijjé né no, yián añárálla luksán ódde. Tuáñráre ekkán gura mikká ekkán sual dóri né, te baade tuáñra yián loi buzí faribá. Tóile zettót báiyainde en hoór, cukti tukti goijjé en hoór, cukti goillé militari ttú ki midiya nái de né, sambadik nái de né? Tóile itará cukti goijjé, itará átiyar dibo de, ar háma sambadik loire kemera gorí loibo de né, militari ttú añára Rohingya ttú nái de, sambadik midiya nái de. Hámaha to militari ttú asé, fuáñre fuáñre lorair moidanor mazé sambadik sára hono tará lorair moidanot no lamibo. No buzó? Tóile hé zagar mazé cukti goré de ettór ekká ham. Tóile eçé itará video no goré de, ín duniyaré no dahá de. Ó Rohingya zati báiyain, tuáñra de etó hotá hoór, ín kessú buzót tuzót né né? Yián kiyá no daháilo, yián kiyá no goilló tará? Héne monzakka modin átiyar ín di félaiye de niki, añárar decór giya thiañ tui niki, ene naric kuñçatte báñgi aní dór, tuáñtte hottó hók en hoi di félaiye de thiañ tui niki ín? Naki naric hák buli táijjo? Eé? Héne monzakka modin de félaidde. Ekkán video daháito hoóse sai ítararé, militari lok, ar zetará cukti goijjé hoór, Rohingyar fáçagal ókkol hoór, hítararé ekkán añárar ARSA re di di ekkán video daháito hoó. Pablikor diyar no, pablik loi añárar honó dohól nái, pablikor zedún dibo doggói, Borma thiañ doggói, mone hoó teran de féloggói, honó to dorhar nái añárattú. Rohingya pablik zedún dibo doggói, yián noóir. ARSA re di di endilla ekkán video militari re de, itarare daháito, gal mare de, itarare daháito sai, eto fáça gal marer. Ze gal mare tará sual yián dóri bade, tui ekkán añáre sabut dahá, forman dahá. Toi tor hotá biccác zainde hoó ekkán sual dóriyo. Noóile gal ín bon goittó hoiyó. Hána sóm Rohingyar luksán no goittó hoiyó, faida gorí no faille luksán no goijjó, gunaríyo no goijjó. Honódin kudale fit no tanibó. Mog loi militari loi bái bái, keéngorí añárar uzu tanibó? Duniyar mazé honó rezuanot asé né, honó tarikot asé né báiyain? Honó razuanot nái hotá hín. Baddada din na duccon, musolman loi, yahudi loi, hítara bóle añáráre tanibó. Arekkán cúno mikká gorí hotá hoói. Duniyar maincé hoó, Amerikaye modot goríbo, Bortaniyaye modot goríbo, Faransaye, Kanadaye, hóde musolmanore tane, musolmanolla modot gore, en hoó. Accá, keén modot goré de? Israilore de ettorfíya báfe átiyar diyóre, edún Filistin kura 35,000, zohóm idin baade 35,000 fua, bura, cómola manúic, bura manúic mari féille, híyan niki ítara musolmanolla bálai goré de? Eé? Ene soiler boska dile, atar boska dile musolmanore tani dile óiye niki? Hín duniyar mazé lou asé, hín ezzone ezzone diya suwa goré, Kiristane dibo, musolmane dibo. Hín loi hono diya suwa no. Héne hodún manúic maillo, 5-6 macót. Te gura gail gi mazé 35,000 sári giyé de bout deri ór. Iín niki Yahudiye no giya Amerikaye manúic basá de, manúic goré de, tuáñra hoó diri báiyain. Zindi suddu no faribó, zindi hit, zindi hit. Buijjó né? Tolla hoitó saidde, yá yó militeri loi, e Rohingya loi gom óiye hoilé yían zindi suddu no faribó, yían honódin hotá no óiyer. Yían aiyé de no de hotá yían no de. Hítarare giya ki hoó de, international court or mazé tarare tuillé de Rohingya inoni. Abar ítara Rohingya lla tanibo. ICC court or mazé tuillé de Rohingya inoni tarare. Decór, gura decór luksán óiye de noni, bonnai óiye de noni. Ítara mujrim de sabut óiye de noni. Te e zagar mazé Rohingyare tanibo fán lager né, Rohingyar loi gom óibo fán lager né. Tuáñra añárar bisar endilla hoó de né, dhemake hoó de né. Ó Rohingya zati báiyain, zedún fúnor hédun eri, hínore hoitó saidde eri. Aijjó añára búl buzabuzit así de tolla, hotá iín façai de Allar waste, no façai faille betor óibo. Buijjó né? Te alhamdulillah, ferecani no óiyo, kúcir hóbor, beggín kúcir hóbor. Yíañtte aijjó añctho dui din soledde, alhamdulillah, beggín kúcir hóbor, ferecani no óiyo. Ebbe ferecani bos dua goríba de. Allar hañsé át tuli foriyad goríba de, dua goríba de, Allah, Allah, añárar mujahid báinde tuñí zitai do, nusrot goró. Bana Allar hañsé ze ze zuban loi faro, ze zeddúr faro héddur bana dua goríba de. Ferecani ebbe no óiba. Beci cúndor kúcir hóbor, buijjón né? Giya lal diya lamattí, e Mog edde, ar Sumara báca edde fúille de, fúille de, iín passport edde tuilté uddá zaiya nái hoddúa. Hás hóbor hoiddé, galu fáça galu hóbor no, hás hóbor hoiddé tuáñrare. Mara báca edde, odin bur loi tule daháilo dúa, eçe bout moijjé ítara, buijjón né, mara de no dahá, ítara ya mara báca edde eçe bout dahá zar. Toi iín hás gorí añárar commander hoiyé de, iín endilla endilla eçe ehón bacálla zai no farer hoddé. BDR re eçe public ore zaitó no der, tultó no der. E Bangladecor border guard BDR zin asé, iín ítara eçe honó public uggwá dhaki zaitó no der. E Saudi Arobor aijja cúkkurbaror 10tar hóborot hoiddé tuáñrare. Buijjó né báiyain? Kúcir hóbor, beci moijjé, Mog edde RSO beci moijjé. Buijjó né? Ya RSO ókkole boitók goríbolla bout fursat der. Buijjó né? Fundor hom moijjé dua. Fundor hom moijjé, Rohingyar mazlum manúic ókkol, mozlum ókkol mari féli faijjé. Ítarattú fundor hom moijjé de noni. Zoiyaré gollot. Añí ehóno zoiyaré gom hoiddé no, toó tará giyé hísabe ehón gorib manúic, hámaha añárattú musolman bái fet fura foribó. Ki goijjum? Lekin fet beci no, ekkánoré fure de beci no. Ya, zeén ekkán toris bazai dile ekkíni fure de, dóra híyatte ar beci no fure.